Willaykuna. Gestión de la Prefectura de Cotopaxi. Imanalla mashi panikuna ña tukuri kuski killapi Prefectura marka kamay ukumanta willaykunawan tikramunchikmi ima yanapaykunata kay kanchisri punchakunapi paktachikushkakunata riksichinkapak alli shamushkata charipankichik. Gestión de la Prefectura de Cotopaxi. Pucayacu kitillipi markapak pushak mashi Jorge Guamán Coronel, Lulu Tinieblas y Solonzo ñan musurikunata rikukrirkami yalishka domingo 24 de septiembre puncha mashi Flores Milo Sikchas mañarkami ñankunata allichishpa saki ushachun kay ayllu llakta murukunatapash hawalla katuna pampakunaman llukchi ushankapak nirkami. El mantenimiento, vea, este carretero es más adelante que el que van a lastrar. Ya, este carretero tiene más de 12 años abierto, así esta guardarraya. Y ese carretero parece que es del año pasado nomás que abrieron. Pero solamente ha avanzado hasta acá arriba, para abajo nada. Está, usted viera cómo está, solamente en el mular podemos sacar los productos, ya sea queso, yuca, naranja, guavas. Todo se pierde, eso sí es la verdad. Shinallatak mashi Humberto Monsalve, Solonzo ayllu llaktamanta, chakamantapash llankashpa katichun mañakushkanchik nirkami. Lo que pedimos es el puente Bailer. No pedimos un puente de doble vía, no, un solo carril, que pase un carro cargado. No queremos de tanto lujo, eso no va a costar mucho. Como decía Fernando Monsalve, nosotros aportamos con el cemento que sea necesario las comunidades, que hay más de 12 comunidades para acá adentro que nos beneficiamos. Markapak pushak mashi Jorge Guamán yupaycharkami ayllu llakta pushak mashikunata kayashkamanta, shinallatak nirkami ishkay mañaymanta ña shukta paktachishpa kati ushankapak kallarina kanchik nishpami rimarka. Primerito, con el gobierno parroquial planificaremos tema de la vialidad. Segundo, voy a mandar a los técnicos para la valoración, cuánto mismo costaría. Tercero, voy a empezar a mover por dónde hay puentes que pueda el gobierno nacional vender, concesionar, pero ya veré por dónde puedo mover, compañeros. Gestión de la Prefectura de Cotopaxi. San Juan Kipapakchi proyecto llankaypi Prefectura marka kamay ukumanta shuk hunu yalli kullkikunatami churashka, kimsa hatun yaku kuchayana tanque reservorioskunata rurashpa Pujilí kitipi. Ñami ña 85% avanceskunata charishkakuna, ayllukunaka yupaycharkami markapak pushak mashita, ashtawan 7 directorioskunamanmi beneficianka 500 hectáreaskunata hichankapak nirkakunami. Esta es la obra más grande que se está construyendo en la provincia de Cotopaxi. Estamos dando solución a 550 hectáreas de este bajío pujilense que abarca más o menos a 8 barrios y a 600 familias. Hablamos de 2.000 personas mínimo que se van a beneficiar de este cambio tecnológico de riego. La segunda etapa se quede terminado para el riego parcelario, porque como dijo ya mi compañero, es de esto la primera etapa, los 3 reservorios y la tubería madre está casi en la puerta de todos los directorios. Primera etapa llankaykunatami paktachishpa katikushkakuna. Segunda etapa yanapaykunapika riego parcelario llankaykunatami kamachinkakuna. Jesús de Gran Poder, Molino San Juan, Isinchi Grande, Acequia Salazar, Patoa de Vacas, León Zambrano y Óvalo 7, Kichana pampakunakama. Gestión de la Prefectura de Cotopaxi. La Maná, Estero Hondo, Guapara, Las Juntas del Corazón, ñan llankaykunaka ñami ña 60% yanapashka kashka punta pushak mashikunapak makipi, tukuchishpa sakinkapaka markapak pushak mashi Jorge Guamán, tantachirkami kiti kitille ayllu llakta pushak mashikunata, kay kipa pakchimanta rimashpa katinkapak, ayllukunaka tukuchishpa sakichun mañakushkanchik nirkakunami. De favor, de la manera más comedida nos terminen lo que es la etapa del asfalto de la Junta, Guapara, acá López de Garrido, Estero Hondo, acá a La Maná. Y yo creo que tiene que darse porque aquí nosotros vamos a impulsarlos, a incentivarlos y que traten de hacerlo humanamente posible para que esa obra se cristalice. Hemos concluido con 4 acuerdos. Uno, hasta la fecha no se ha identificado los estudios que tiene la vía. Segundo, necesitamos tener un fondo para tratar de empezar la obra. No lo tiene en este momento la partida de los 14 kilómetros. Hay una posibilidad de conversar con los moradores del sector de Guapara, donde está destinado un monto de 500.000 dólares para la construcción del puente. Entonces el alcalde de Pango ha planteado de que esos recursos sean transferidos al fondo de vialidad de la intercantonal que están planteando. Tukuy pushak shimikunata hapishpa kay yuyaykunawanmi sakirirkakuna. Shinallatak lunes 23 de octubre puncha 16 horas chishimanta wankurinkakunami sakirishka yuyaykunata imashina paktachishpa katikushkakunata rikunkapak. Gestión de la Prefectura de Cotopaxi. Ayllu llakta ñankunapi sinchi llankaykunatami kamachishpa katikushka kashka Prefectura marka kamay ukumanta, shinallatak Kushka, Cochauma, Irakunga y Sarauxia, Zumbawa kitilli ayllu llaktakunapipash 16 kilómetro ñankunata pichashpa sakirkami. Ashka wakllirishkami karka kunan ña sumak llankaykunata tukuchishpa sakikpi kushikurishka kanchik, 400 ayllukunamanmi beneficianka nirkakunami. Este sector teníamos una pésima, una lástima, sufríamos. Tiempo de invierno, aquí abajito había un sino y no podíamos pasar ni con ni borreguito ni niños a la escuela, no podía. Casi enterramos a un niño y una señora. Kay ayllu llakta murukunata hawalla katuna pampakunaman llukchinkapakmi kanka nirkakunami. Shinallatak markapak pushak yupaycharkami maquinaria hillaykunapi llankak mashikunatapash sinchi yanapaykunawan katikushkamanta. Ñankunata allichinchik kunan kay parroquia Zumbawa, comuna Sarauxia, Kullka, Cochauma, Irakunga, chayman ashtawan llankashkanchik, 16 kilómetros shina llankashkanchik, ñanta allichishkanchik, ñanpi ashtawan alli mashikuna llankanakushka, ñukanchik mashikuna alli llankanakun. Y paykuna yupaychani, y shinallatak kay pushakkunata yupaychani, paykunapak gestión, llankay chaywan rikuchinakushka. Murukuna surkunkapak, turismo rurankapak, actividad deportiva rurankapak, kunanka ashtawan ñan allichishkalla sakirin, y chaywan ñukapash kushikuyan ashtawanka kaymanta tikrajun. Shinallatak markapak pushak mashi Jorge Guamán rimarkami consulta popularmantapash kimsa tapuy kutichikunata kachashkanchik Ecuador mama llaktata pushak mashiman nishpami rimarka. Como prefecto de la provincia tapuna munani ñuka ashtawan pachaka imashinatak yakumanta kullki charigrinchik, imashinatak ñukanchik kichwa shimimanta ashtawanka instituciones públicas, privadas chaykunapipash ashtawan rimagrinchik, killkaykunata rurankapak, tapuykunata, kutichikunata rurankapak, shinaka chaymanta tapushkani y chaymanta maypimi yaku tiyan, chaypi mineriata ama rurachun, chay kimsa tapuyta kachashkani como prefecto, como ciudadano. Gestión de la Prefectura de Cotopaxi. Kay jueves puncha Prefectura marka kamay ukumanta Patronato Provincial wasiwan tinkirishpa Unidad Médica Comunitaria Hampina antawakunata tukuy Cotopaxi ayllukunaman chaskichirkami. Pani Eluisa Toaquiza patronatomanta pushak nirkami, alli wayrata kaypi sakinchik, wawakunawan, ruku tayta mamakunawan, unkuk ayllukunawanpash, ima nanaykunamantapash hawalla ayllu llaktakunakama chayashpa llankachun yanapakushkanchik nirkami. Kushilla mashikuna, panikuna tukuy kayman shamushkakunamanta, autoridadkuna, shinallatak tukuy mashnalla kaypi maki churashka mashikunata hatun napayta kupani. Este ha sido un proceso muy importante para nosotros. En el camino, transcurso de hacer brigadas médicas de salud, hemos caminado, hemos palpado la necesidad de adquirir esta unidad móvil. Este ha sido sueño también del compañero prefecto, decir también nosotros tenemos que invertir en el ser humano, invertir en la salud, invertir en esa energía positiva. Como dice, alli wayra, buen viento. Y esto es la parte integral de la vida, de la salud. Shinallatak Agencia de Aseguramiento de la Calidad de los Servicios de Salud mantapash, kay clínica móvil tukuy ministishkakunata paktachishkami kashka nirkami. El Patronato de Protección de Cotopaxi solicita un permiso de funcionamiento para un nuevo establecimiento que estará dando servicios a todas las comunidades de la provincia. El mismo que está cumpliendo con todas las condiciones necesarias. Cuenta con una infraestructura adecuada, el equipo está adecuado, es nuevo, está apto para prestar el servicio a la comunidad cotopaxense. También se ha considerado todos los equipos, se ha considerado los insumos que estén en buen estado, es decir, que la atención que ustedes van a recibir va a ser una atención de calidad. Eso es lo que la agencia en este momento está certificando y garantizando, que cada una de las personas, de los usuarios de este nuevo establecimiento, reciban una atención de calidad. Gestión de la Prefectura de Cotopaxi. Prefectura marka kamay ukumanta kaykamallami willaykunata pallashpa tigramushkanchik, shamukanchis ritutakama. Prefectura de Cotopaxi, promoviendo la interculturalidad desde la nueva gestión pública, trabajando por el desarrollo rural de la provincia. Cotopaxi, nuestra tierra, nuestra vida. Vive la interculturalidad.